lakti lakani ko kayam bhaw writer no su yam ngai na halis bo sidi art ki mi shabam yauri ne hoy ne art ki mi mali ne jai oza mayam somjami roza khara thengdo khare mayam wara ubiya de theng gi di oza khara de nate yam theng amida oza ai gi ming oza bungbera oza bungbera ba oza ai thoni ba yes oza ming sidi yes chap chare oza chahi bu akhoi ni si mingaudo yum pan bira boza panjadri oza ai ju pakhang ni oza tuna khoi dum oza dum kauna sida fani oza chak chadri bo ayuk ni tuna oza wari bu yaubira bro oza wari ngak ni kino oza hey nang haidro haidi haikrabane ba oza na nabi doisha ahoy mane producer so director so aina tawjagadamni hana wari kya di ibira khre oza aina ibira khibasi saireng mari manga khabar da hap kibana amani school gi magazine dana wading ama saireng ama isai ani leibak ningba isai ahum leikai gi yausang gi fancy dress dana kumai ama adu di loira roi dawza aphawba kari wari ibira khigeba aphawba si oza ama khakta ni oza madumadi pachana phawe oza pachana phawki adubu mayam nadi khangau dreza era kari no da yam phawra miyam na khangau di sibo kari film nati oza sumang kumhai ni sumdo ni oza aigi kumhai do manipur phawraga guwahati phawraga kolkata phawraga mathang aina ima pongkhai ta dib lam mayam sing loi phawre dana aduga mirei bak minam dam phawgraba mumbai sida utlubani tholak bada moi masen khanare ne oza khana adagi manipur yorok pangam dana dum mut khidre madubu phawdi haigir oza as adudi chumme he kokti yai he oza adu ne boza yabane henjan basida taning da baiwane film gi wari ai babu pubira broza puzari oza purakta ba kokta ai ba abu kokta siyauri oza kokta leibudu kokta sum lejara sunu ai ba pubira budo amta yengjage pibiro oza yes sidiya dun natra ya oza ye nekta picture ko oza oina pige hairo ye soibani oina pirakana haigadamni ko soiba oza wari si haipeta haibiro ai pabu di horen fajana parani sumdo ni oza film ji lugani yam tin lugani film to wasing film yengbiri basingna yam khangjindra ba yadaba wari ni yam phajai oza masi wari suja masidi aina kitang ling bedadi pining boza masani ibidi loina phajena khanjabani oza koi kangbu mayam si pining dresiro ling de sira boza na hini si ai pirani na budi pujara boza adu sum mina su kanamta su habirekti koza adu kitang phajani mai tare oza maming si ani mari haibra mani maming si di yari ko mayam yai oza fajabu khre watro maming si yam yam no druja yet khaponi mayam si loi yare nang na du gai saradi nang iro ne kai nu khang nang wari du poroba hero sa du sina yam wana wari pujare mana hero kumje na baina awo pa saradna kaidi oza angang ni na khangje da ngangjeri bani kaga din je bi oza khongul dana ba sairi ne oza masi tombase saiman na singalak trabani ani mari hai soza masida hero ani hoi heroine ani hero amana leibak yam ninghan bani oza ina amana leibak si yonthoga shir bu phangadi yare na khalan bani madumana ina aduga heroine ani sina amana yam tapchab amana yam khatpa yam aman leibdu oza sumain torsi oza ai wadi oina libadi phajara roi aina film sida hapchaga daba isai ama ko oza masi tajaraga tabiraga oza music so aina tawjagadam ni ko oza singer so aina ni ko oza oza na wari dangni na sum khanbi di yaroi ko oza mare tawna do sorokti aduna phare oza
설득